Terima kasih. Ureuëng meuninggai karena dasar pegawai negeri na hubungan sumbangan uang kematian. Nan meurangkapeue jeuet nyan. Geutanyoe tapeurôh dalam sedekah. Dan sedekah daripada pihak pemerintah, beutôi, keu ureuëng maté keu ureuëng udeb. Ha, nyoe keu ureuëng maté hana that. Hanjeuet cok. Adak kirém, teurimong lé. Ya. Meunyoe ibi keu ahli waris, jeuet teurimong. Nyan saban lagée geutanyoe jak bak ureuëng maté tamé teureukah. Cuma beda jih, geutanyoe 2000, jih 25 juta kadang. Nyan beda tipis. Hai tanyoe seudeukah pane na le teuma. Meunyoe meukaleueng ôn limong mantong talop kan? Meukaleueng ôn dua pih mantong talop, kadang na nyang 1000. Beutha gura. Jadi sah-sah saja pemberian pemerintah di saat na kematian untuk tunjangan kematian nyan sah diterima dan yang jelas bukan milik orang mati, milik ahli waris. Tinggai kesepakatan ahli waris ho tapaké. Karena ka milik ahli waris. Kon sidroe, meunyoe sidroe hana masalah sagai. Sidroe tok ahli waris nyan hana masalah. Meunyoe ka ramé, tinggai pemakaian uang tersebut menurut kesepakatan ahli waris. Pakat weuek, weuek. Pakat meukhauri trok phala keu ureuëng meuninggai, meukhauri. Pakat wakaf keu masjid, bék wakaf péng tapi beuh. Péng hana wakaf, ilée siat dan dana pendapat lain, dan meukawi guna pendapat lain ilée. Ya, tawakaf keu keramik, adakala bata, adakala loteng, bubung dan sebagainya. Masalah corona, adik lom meunoe, adik lagée ureuëng meunyoe hana wali nyang laén, nyang na abang nyan tanggong jaweueb abang, meunyoe awaknyan mantong di bawah umur gohlom balek. Meunyoe ka balek, berdiri di atas kaki sendiri, masing-masing laju. Selama gohlom balek, tanggong jaweueb abang.